Республика бары нэһилиэктэрин баһылыктара биир сиргэ түмсэллэр. Үгэскэ кубулуйбут баһылыктар семинар мунньахтара саҕаланна. Тэрээһин Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын салайааччыта Юрий Куприянов нэһилиэнньэни кытта көрсүү биир кэлим күнүгэр оҕо саҥа дьылын тэрийиигэ сүҥкэн үлэни ыыппыт баһылыктарга махтал суругу туттарыттан саҕалаата. Мунньахха тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаардылар уонна үүммүт сылга үлэ былаанын торумнаатылар. Уһук Илин региоҥҥа 1 гектар сири тыырыы тула боппуруостары эмиэ кэпсэттилэр. Ону тэҥэ нэһилиэнньэлээх пууну тупсарыы сылыгар туох үлэ барыахтааҕын, олорор дьиэни тутуу былаанын итиэннэ сылааһы биэриигэ тарыыбы олохтооһун ымпыгын-чымпыгын ырыттылар. Салгыы баһылыктар правительство туруорар соругун билистилэр уонна санаа тастастылар. Бүгүн күнүс 4 чаастан аҕа баһылыктар Ил Дарханы кытта көрсүөхтэрэ. Кинилэр олохторго-дьаһахтарыгар бу уосай Россия правительствота ылар дьаһаллара аан дойдуга буола турар ситуациялар хайдах буолуохтара диэн холоро Ил Дархан бэйэтин эбээһининэн бэйэтин иэһинэн хас биирдии баһылыкпын кытта дьүүллэһэммин кинилэргэ быһааран биэрдэхпинэ хас биирдиибит Дьокуускайга буоллун, Чокурдаахха буоллун, Үөһэ Бүлүү буоллун хас биирдии оройуоҥҥа барытыгар биир тылынан биир сыаллаах-соруктаах уонна бииргэ өйдөһөн үлэлиэхтээхпит диэн ити политика ис хоһооно буолар. Оннук политикаттан бу дойдуга барытыгар бара турар. Холобура бу маннык өйдөбүллэр, маннык ыаллар соруктар холобура быйылгы дьыл ис хоһоонноро сүрүн суолталара быһаарыллан тураллар. Ону бары өйдүү дьэр курдукпут билэбит.